Шупашкарта шыв-шура тӗплӗн кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Специалистсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Инженери хӳтӗлевӗ предприятире ака тӑрӑшакансем анне тата ҫар мухтавӗн монуменчӗсем патӗнче пулса курчӗҫ, вӗсемпе пӗрле ҫула пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Ҫурхи ейӳ ҫулленех пулакан ҫут ҫанталӑк пулӑмӗ. Уйрӑмах ял ҫыннисене канӑҫ памасть вӑл. Иртнӗ ҫул ҫурхи шыв Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пӗр яла каякан ҫула татса кайнӑччӗ. Хӑшӗ-пӗрин ҫуртне шыв илнӗччӗ. Ейӳ хуласене те хӑрушлӑх кӳме пултарать. Шыв вӑйланакан вырӑнсенче час-часах ҫӗр арканать. Ҫакнашкал лаптӑксене инженери хӳтӗлевӗ предприяти сыхӑ тӗрӗслесе тӑрать. Хӗвел тухӑҫ енчен склон кӑштах ҫуркунне шума пултарнӑ. Ҫавӑнпа та, чтобы оползневой явленисем ан пулччӑр тесе гипроводхоз институт проект тунӑ. И ҫав проектсен мероприятисене тунӑ хыҫҫӑн халь склонӑн опасность ҫук. Шывсене это поверхностные грунтовые шывсем пурте халь тухса каяҫ специально дренажная системӑна. Кӑҫал анне монументне вырнаҫтарнӑранпа 10 ҫул ҫитет. Ҫавна май ӑна юсаса ҫӗнетме хула администрацийӗ 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана ҫывӑх вӑхӑтра тӑкаклама пуҫлаҫҫӗ. Проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Кунта эпир хамӑрӑн Шупашкар специалисчӗсем тӑваҫ расчет натяжение Тросова, кайран ревизия, ревизине тӑватпӑр. Приглашать тӑватпӑр Волгоградран специалистсене, вӗсем проектпа тата монтаж устройств контроля лартаҫҫӗ. Аналогично монумент Родина-мать Волгоградри тунӑ пек. Пӗтӗмӗшле илсен тӗп хулари лару-тӑру япӑх мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ейӳ тапхӑрӗ Шупашкарта кӑҫал лӑпкӑ иртмелле. Хӑрушлӑх кӑларса тӑракан лаптӑксене Ҫӗнӗ сала, Ҫӗнтерӳ паркӗ, Соляной микрорайона сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтернӗрен халиччен йывӑрлӑхсемпе тӗл пулман. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.